Uphuthi Lithulu uthaba akazazi. Uyathoma ukuba nekamera lakhe nosobenda bakhe solo kwabanguye. ULithulu impilo yakhe yonke ubelala nabantwana bakhe kamera linye emkhukhwini onamakamera amabili. Ungomunye wemndeni esithandathu esishiho nemankweng yakhelwe izindlu lisekela likamengameli we-ANC uMabuza ngemajarideni abo. Izindlu ezi zinamakamera wokulala, ikumba yokuhlambela kunye nekhwitjhe elihlangene nekumba yokuditsha. ULithulu uyamukele ngerhahla indlu yakhe ephelele nangefenitshara. Nna ke sokotše ka mara mekhukhu mengwe e mentši. O tlile batho ba bantši ka mo jarateng e. Ba re ba tlile go nthuša ka go nkagela, a se nke ba di selo mengwa e mentši. DD o tile last year ka 5 minutes fela ke kry-ile ntlo. Umntazana kwaLithulu omkhulu uthi bekungasimnandi ukulala kamora linye nomndeni wakhe woke. No sena motho a ka re motho a dira privacy ka gare ga a two room house, two room tin house. Privacy yona ne e se gona, and no e le boima for mama ka le papa. Mabuza uthi iye khona laba abazuzileko bakulungela ukuthola izindlu zikarhulumende, kodwana amakoro angeqadi kunye nabanye abahlali kufuze bafake isandla nabo ekurarheni umtlhago. I don't think government is failing. Of course, there are too many people on the waiting list. So we cannot fold hands, all of us, and say government must do everything. So we must try and improvise. Look, we have changed six families without waiting for government. So this is what the ANC must do. We can. Umabuza wafumana nethutshana lokuhlola isimi yaboma ekulinywa kiyi imrorho esishiho.